Cí hosa? Is me sé Michael Colhoun. Michael, go dé an tam ó wascaíonn tú máidín. Musclíam ag ceithre go dtí a hocht agus éiriam ag deag go dtí a hocht. Go dé dhéanam tú nuair a éiríonn tú. Ciaram orm a hud éirí, temas teach sa seamra falca, scuabam na fécla, níam mai agus ciaram michion. Go dé íhan agus ólan tú den breakfasta. Ihim calaga áhar agus ólam Jack Arste. Go dé dhéanam tú in dhéan breakfasta. Táíam a hónaí inor contrá, mar sin, siúla mar scoil. Agus go dé dhéanam tú ar scóil. Dólamíam a cheachtainna, bíon mata agam mar maidín agus bíon sosagam ag fiche a cuaig in dhé dai. Imrimid pelsa clás agus ihim malón ag fiche a cuaig in dhé dáig. Go dé an tam a hagann tú bhla an scóil. Tag am mála ag a caharclug. Agus go dé dhéanam tú in sin. Arca mar an teleféis tamil agus fecam na Simpsons. Ansan tasiam mobarwáile ag a cuaig. Fáim an té ag a sé agus cricníam an obarwáile ag a seacht. Agus go dé an tam a hen tú lí. Chemalí ag a híondeag. Cí hosa? Is me sé Thomas Mackay. Thomas, go dé an tam ó wascaíonn tú máidín. Musclíam ag carthún ne seacht agus chumam hudíí teamseach sa seama fága agus team go dtí an leirs. Go dé íhan tú agus ólan tú den breakfasta. Ihim me leite blasta agus anrasta le Nutella an sin ólam Jack Arste agus cupan cafe don breakfasta. Go dé dhéanam tú in dhéan breakfasta. In dhéan breakfasta chum a loras Jack sa bhála scola agus fagam an teach ar mar áthair an sin taislí mar an was mar sin tamé a honnaí sa glan fointe. Agus go dé dhéanam tú ar scóil. Buinam an scoil amach fólamíam a cheachtainna bí an sásagam agus imimiid pelsa clós, ihim scalaga do malón. Agus go dé an tam a hagann tú bhla an scóil. Tag am bhála ag a cúig go clog an sin teamthaigh clochtú pella. Go dé dhéanam tú in sin. Arca mar an televís agus Janam Mobarwáile an sin feim an té ihim prataí agus Ispani an sin sula Gemalí imram capal cluichí ar an Xbox a hen. Agus go dé an tam a hen tú lí. Gemalí ag a héandeag. Cí hosa? Is me sé Finn Gregory. Finn, go dé an tam ó wascaíonn tú máidín. Musclíam ag seach a clog. Agus go dé dhéanam tú nuair a éiríonn tú. Chum orm a hudéirí, temas teach sa seamra falca, scuabam na fécla agus níam mai agus chiaram michion. Tú agus ólan tú den breakfasta. Ólam cupan té agus ihim ar an rosta. Go dé dhéanam tú in dhéan breakfasta. Fáim ó mála scola agus fáigam an teach. Go dé mar a haislíonn tú ar scóil. Táim a hónaí bama colla mar sin taislíonn ar an was. Go dé dhéanam tú ar scóil. Fólamíam a dheachtainna, bíon sásagam fia cuaig in dhé dé, imrimid pelsa clás agus ihim malón ar fia cuaig in dhé a dóigh. Agus go dé an tam a hagann tú bhla an scóil. Taigam a bháile ag dé in dhé cahar. Dé dhéanam tú in sin. An sin ágam an telefís tamla agus fécam na Simpsons. An sin tásaí ar mabháile ag a chuig a clog. Tíam héag clochtú pel gach díordain agus imríonn coppla clí ar an PS cahar. Imríonn coppla clí ar an Black Ops 3 agus FIFA. Agus go dé an tam a hen tú lí. Tíam a lé ag a héondeag.